Bismillah. Walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala al-muallif wa syarih rahimahumullah wa nafa'ana bi ulumih. Amin ya rabbal alamin. As-salisu, hukmul hakimi bi subutihi bi muqtada syahadati adlin indahu birru'yati. Fala budda ayyaqula hakamtu bi subuti hilali Ramadanin au sabata indi hilalu Ramadani, wa illa lam yajibis shaumu. Nyang ka lheueh geutanyoe peulajari di likot baru wajéb berpuasa Ramadan beuna salah satu daripada peuet peukara, saboh mantong. Nyang peurtama, deuh kalon buleuen sabit Ramadan bak malam 30 Syakban. Nyan nyang peurtama ilée keu ureuëng kalon wajéb berpuasa walaupun gobnyan kon ureuëng adil, ureuëng fasek, yaitu ureuëng nyang mengerjakan dosa besar atau menetap diri di atas dosa kecil, lheueh peubuet hana taubat. Nyang keudua, sekalipun pandangan mata gobnyan tajam, teuga. Walaupun ahli nujum dan ahli hisab berdasarkan dalil-dalil yang qat'i, bak gobnyan han mungkin terjadi ru'yah. Contoh, biasa terjadi ru'yah 4 derajat. Sedangkan menurut ahli nujum, 2 derajat, han mungkin deuh. Nyang namun, meunyoe ka deuh keu ureuëng kalon ilée, ka wajéb berpuasa. Meunan cit keu ureuëng laén, na ureuëng peugah ka deuh buleuen, nyan kalon ureuëng peugah. Ureuëng terpercaya lam gampông nyan, bak teumpat nyan, artinya ureuëng nyang hantom meusulet. Termasuk ureuëng nyang terpercaya nyan, walaupun bak ureuëng geupeugah han dipatéh, nyang namun wajéb berpuasa keu ureuëng nyang gobnyan peugah beuklam ka deuh buleuen. Teukeudi hana kalon, tapi teupeue. Jadi, antara kalon ngon teupeue bab-bab nyoe saban. Nyan bunoe ureuëng kalon bil fi'li. Ureuëng nyang peurtama ureuëng kalon bil fi'li, Nyang keudua, ureuëng teumpat gobnyan peugah, walau han ipatéh. Padum droe ka? Dua. Dua droe ureuëng nyang ka wajéb puasa. Eunteuk meunyoe ramé, dua keulompok. Meunyoe sidroe-droe, dua droe. Nyang keulhée, ureuëng hana geukalon, tapi geuteupeue nyang bahwa malam 30 Syakban na deuh buleuen. Jalan geuteupeue meunurot keubiasaan di teumpat maséng-maséng. Meunyoe hinoe geutuléh beuduk, mendengar suara beuduk, melihat lampu dinyalakan di atas menara. Nyan keujadian nyang ka biasa beurokon, peurtanda ka tamong tanggal 1 bulan Ramadhan, na su tambong ataupun na hu lampu di cong menara. Padub ka? Lhée. Nyan barô. Jadi, yang pertama, penyebab wajib berpuasa, menggenapkan Syakban 30 hari. Yang kedua, ru'yah hilal. Ru'yah hilal nyan diteubiet lhée, ya. Pertama, ureuëng kalon. Yang kedua, ureuëng nyang geupeugah lé ureuëng kalon. Meunyoe ureuëng nyan keupeurcayaan, walau lé ureuëng bak geupeugah han ipatéh, wajéb berpuasa. Nyang keulhée, kalon hana, soe peugah pih hana, nyang na su tambo. Lhée. Peuet ngon phon. Nyang jaga beugöt. Bék gadôh. Bak dua lhée teubiet, bak phon saboh. Bermula yang ketiga daripada peuet syarat wajib berpuasa, huköm teungku hakim. Geuhuköm lé hakim dengan subutnya Ramadhan. Nyang subut ka lheueh surah klam. Na ureuëng kalon, kemudian na ureuëng jak ék saksi bak hakim, kemudian geukheun palée lé teungku hakim, keputusan daripada hakim. Nyoe saboh hana jadi. Na ureuëng kalon, phon hana ureuëng kalon. Nyang keudua, na ureuëng kalon hana diék saksi. Nyang keulhée, na ureuëng kalon na jiék saksi hana geukheun palée lé hakim. Nyan bak subut, bak saboh kalimat iteubiet lhée boh surah. Nyoe keuh nyang tabeuet. Meunyoe jeuet teuh makna lughat, adakala hana jeuet makna lughat, subut mantong. Hai teubiet lhée boh. Kana beuklam ka lheueh tagarab bak subut lhée boh surah, subut nyoe pih lhée boh surah. Na ureuëng kalon, jak ék saksi, khum geukheun palée lé hakim. Hakamtu bi anna ghadan min Ramadhan. Wajib berpuasa. Meunyoe dilikot, ka meusoe-soe wajib. Nyang pertama, ureuëng kalon. Nyang keudua, ureuëng teumpat geupeugah lé ureuëng kalon. Nyang keulhée, ureuëng deungoe su tambo atau kalon lampu. Nyan lhée golongan ureuëng jih teugantung padum droe, nyan hana mau tahu geutanyoe dum-dum droe. Nyoe penyebab nyang keulhée, keputusan daripada hakim, keusoe wajéb puasa, eunteuk takalon. Bimuqtada syahadati adlin indah birru'yah. Dengan peue subut? Dengan kehendaki kesaksian seorang adil di sisinya kadhi, ngon peue diék saksi? Dengan kalon buleuen. Nyan bimuqtada nyan muta'allaq bak subut. Dengan peue subut? Arti terjadinya subut pada kadhi, yang pertama, harus ada orang yang melihat, kemudian dia naik dua. Yang keulhèe, maka tidak boleh tidak bahwa berkata ianya hakim, "Hakamtu bisubuti hilali Ramadana." Ulôn putuskan hukum dengan adanya hilal Ramadan. Yang adanya nyan lhèe boh bunoe, yaitu na ureuëng kalon, kemudian na ureuëng ék saksi, kemudian keputusan daripada hakim. Atau cara yang kedua, sabata indi hilalu Ramadhani. Telah ada orang lihat, kemudian dari dia naik saksi di sisiku tentang hilal Ramadan. Nyan hana lé lôn ulang makna nyang panyang, teutap subut mantong lôn kheun watèe meurumpok lom kalimat nyan. Nyang droeneuh teutap neumat makna subut, kalon, ék saksi, keuputusan hakim. Wa illa, meunyoe hana geukheun lagèe nyan lé kadhi, ureuëng kalon na, ureuëng ék saksi na, nyan kadhi nyan teungeut keudroe. Kadhi rapaen. Kalon rapai. Kadhi teungeut. Tidak wajiblah oleh berpuasa. Mudah-mudahan geutanyoe tameudoa mamandum kadhi beuteungeut. Lheueh na ureuëng ék saksi, lheueh na ureuëng kalon, na ureuëng ék saksi, hana geuumumkan lé kadhi teungeut. Dan sekira-kira terjadi daripadanya hakim oleh hukum. Nyan ék na surah. Ka terjadi hukum yang murakkab daripada tiga. Lihat, saksi, keputusan daripada hakim. Ka geukhok palée, gom geukhok palée, hana teungeut geuh. Na ureuëng kalon, na ureuëng ék saksi, geudong geukhok, wajabas shaum. Niscaya wajiblah berpuasa. Keusoe wajib? Ala umumi man kana matli'uhu muwafiqan li matla'i mahallir ru'yah. Ateueh mamandum ureuëng hana roh leumo, karena man geupakai kepada may ya'qil. Ureuëng-ureuëng nyang na lah teubiet mata uroe dan bintang cocok bagi teubiet dan mata uroe bak teumpat kalon buleuen. Jadi, hakim harus geupeuriksa KTP ureuëng jak ék saksi. Pat gampông nyoe? Di Papua geuba. Oh, geukhok palée lé teungku hakim keu awak Papua nyang wajéb puasa. Tanyoe di Aceh hana ilée, kon hana. Hana ilée. Meunyoe hana, tu sabe-sabe hana. Jadi, ureuëng nyang sigoe teubiet mata uroe dan buleuen dan bintang deungon ureuëng ngon teumpat, pane ureuëng, teumpat. Teumpat-teumpat nyang sigoe teubiet mata uroe dan buleuen dan lôb meunyan cit bintang, ngon ureuëng ék saksi, nyan mantong nyang wajéb berpuasa. Kon satu teumpat, geukalon bersatu matli', zaman terbit bintang, entah matahari dan bulan. Ureuëng laén hana roh, tapi janji ilée. Hana roh ilée. Nyang ka muphom, ya? Nyang karoh nyang bersatu matli' dengan tempat ru'yah. Nyang hana bersatu hana roh dilée. Nyoe geutaswir muwafiq, geutaswir muwafiq matli' dengan mahal matli', mahal ru'yah. Dengan bahwa adalah terbenam matahari dan bintang dan terbitnya pada dua tempat dalam satu waktu. Dua tempat kan kamari, tempat kalon dan tempat laén. Tempat laén nyang meusigoe teubiet mata uroe dan buleuen deungon tempat kalon nyan wajéb berpuasa. Walaupun di tempat nyang saboh teuk hana keujadian nyang padub peue bunoe ka. Pertama, bak surah nyang keudua, ru'yah dan ureuëng ék saksi pih hana, keuputusan hakim hinan pih hana. Nyoe hana meudaleh keunan. Hana meudaleh keupada kalon, ék saksi dan keuputusan hakim, karena na keuputusan hakim nanggroe laén nyang bersatu matli'. Maka jika terbenam sesuatu daripada demikian matahari, bulan, dan bintang, atau terbit pada salah satu dua boh tempat sebelumnya terbit pada tempat yang lain, atau sesudahnya terbit, tidak wajib atas orang yang tidak melihat dengan sebab lihat ahli mahal yang lain. Gampông teumpat dikalon buleuen ngon saboh gampông teuk hana beusatu matli'. Meukon awai teulat. Peue awai? Peue teulat? Terbenam dan terbit matahari, bulan dan bintang. Nyan ngon gara-gara deuh buleuen bak saboh teumpat nyang ngon teumpat nyoe hana beusatu matli', hana wajéb beupuasa ureuëng nyang hana deuh keu ureuëng nyang deuh mantong dan ureuëng nyang beusatu matli'. Teutapi, jikalau meurantau ia seseorang daripada salah satu dua boh teumpat kepada tempat yang lain, teumpat nyang hana beusatu matli', na ureuëng jak meurantau, maka memperdapat ia seseorang akan ahlinya salah satu dua boh teumpat itu sedang berpuasa atau sedang berhari raya, lazim akan ureuëng meurantau peucocok droe deungon mereka itu. Ureuëng bak gampông nyang hana deuh sapeue gobnyan, hana beusatu matli', geujak teuk keupada teumpat nyang ka subut ru'yah. Ureuëng jih teungoh beupuasa. Meunyoe mantong malam, payah niet untuk puasa singoh. Meunyoe trok ka uroe ka kheueh wajéb imsak. Peusaban droe ngon ureuëng nyan. Ureuëng nyan hana pajoh bu, hana geujép ie, di ureuëng meurantau nyoe pih lagée nyan cit. Atau trok gobnyan ka meuuroe raya ideh. Payah ikot meuuroe raya, walaupun puasa gobnyan gohlom seb sibuleuen. Bersamaan pada awai buleuen, yaitu memulai puasa, atau pada akhirnya buleuen, yaitu meuuroe raya. Dan bermula ini berbicara tentang ikhtilaf matali'. Itu satu urusan tempat kembalinya kepada jiôh panyang. Panyang sama dengan jiôh, ya. Panyang. Jiôh nanggroe dan linteungnya nanggroe bersamaan, dekatlah jarak jauh atau tidak. Tan ka payah pakai khatul istiwa. Nyoe nanggroe geutanyoe garéh khatul istiwa daerah Padang. Geutanyoe di udara khatul istiwa, Jakarta sebelah selatan. Meucikot deungon berbeda matali' nyan nyang geukalon kon jarak jauh geutanyoe deungon saboh balad. Nyan hana bicara boh musafah kasar, boh kon, nyang geukalon panyang dan linteung. Meunyoe panyang arah khatul istiwa nyan panyang geukheun. Linteung memotong khatul istiwa. Walaupun toe musafah, geutanyoe toe, umpamanya ureuëng Bukittinggi ngon Padang, kon toe that. Tetapi lantaran sidroe saboh teumpat blah deh khatul istiwa, saboh teumpat teuk blah noe, nyan adak toe meunan meunyoe bujur khatul istiwa deungon linteung jih jiôh, teutap berlainan matali', han sigoe deuh mata uroe dan buleuen. Nyoe nyang bagaih putôh nyoe bak ureuëng nyang jeuet ilmu bumi dan beuna peta. Nyoe hana peta ka keuh meuraba-raba, tapeugah padang, padang hana umpak, pike padang rumput atau padang tiji. Dan tidak nazar kepada musafah kasar, dan tidaknya musafah kasar. Teuntang ikhtilaf matali' hana meusangkut deungon musafah kasar. Musafah kasar jarak jauh yang dibolehkan kasar seumayang. Lhée boh peundapat, 144 kilometer, 96 dan 83 leubeh bacut. Geutanyoe biasa tadong bak teungoh kan? Bék le that pih, han trok-trok tajak bak 96. Hinoe masalah ikhtilaf matali' ataupun muwafiq matali' hana meusangkot ngon musafah kasar. Cuma geukalon panyang sipatan nanggroe nyan dan linteung. Óh watée ka meuceukeut panyang dan linteung, jeuet ikhtilaf matali' walaupun hana trok musafah kasar jarak jauh jih. Dan dimaklumkan, sesungguhnya pekerjaan kapan-kapan hasil kalon buleuen di saboh nanggroe blah rot timu, lazim kalonnya buleuen di nanggroe rot barat, tidak sebaliknya. Seperti barang di Mekah Musyarrafah dan Mesir Mahrusah. Maka lazim daripada kalon buleuen di Makkah, kalonnya buleuen di Mesir. Tidak sebaliknya. Karena yang namanya hilal dilihatkan hal keadaan sebelah barat. Di nanggroe timu ka deuh buleuen, nyan hanjeuet han di nanggroe barat musti deuh, keucuali hana ureuëng kalon. Teungeut mandum. Itôh ujeuen, lôn lampu ka hana ureuëng beudôh meujroh pih, teungeut aju. Sehingga karena ditem meurumpok surah hana deuh bil fi'li, di timu deuh, di barat hana deuh karena hana ureuëng kalon. Geutakwi makna lazim deuh, lazim wujud. Nanggroe timu ka deuh. Nyoe contoh inoe di Meukah. Di Mesir, karena hana ureuëng kalon kadang, pane deuh. Meunyoe tapeugah lagée meutuléh, lazim ru'yah di Meukah, ru'yah di Mesir. Teukeudi teungeut mandum. Bara ilôp mata uroe dudoe aju. Ho deuh lom. Maka geutakwi hinan makna lazim deuh di barat ka wujud buleuen. Nyan hana paksé. I timu ka deuh, nyan di barat adak hana deuh buleuen, ka na hana deuh karena reudôk. Adakala hana ureuëng jak kalon meusidroe. Ijma mandum hana pakat kalon buleuen. Sang abu nyang woe di Labuhan Haji, ijma mandum. Hana lôn deungoe meusidroe pih Nyang rot déh hana muphom ilôn. Nan pat rot déh? Barat selatan, nyan hana muphom. Meunyoe rayeuk, Pidie, utara, timur, nyan muphom. Sampai u Medan ju keudeh. Almarhum Abu Keumala hantom watée buleuen Ramadhan jak ék u laôt, jak ék u cong bak peuték jak kalon buleuen. Di Samalanga sendiri nyang na Abu Hamid Arungan, itu bukan alumni Abuya Labuhan Haji. Beliau di Darus Saadah Kota Fajar. Nyan tiep thon. Tiep thon geumita aju ngon geujak ék u laôt dan seulama geujak eu meusigoe hana deuh. Nyang alumni Labuhan Haji na awai-awai di Labuhan Haji, padahai ideh ka hana padot sapeue. Thon na jak u Labuhan Haji? Hana. Blah u Tunong ideh, nyoe u Tunong takeurah. Nyoe laôt. Hana padot, itanyoe padot. Padot ngon Seulawah. Payah ék u laôt bijiôh keudeh. Jak kalon. Nyan dub di Labuhan Haji mudah untuk kalon, lheueh sigoe lé Abuya geupakat kalon hana deuh, geucok keuputusan nanggroe geutanyoe lé lham meukeun. Lham. Tenggelam. Miyueb. Kon lham ngon kueh jeuneurop. Jadi han deuh. Maka ureuëng nyoe teumasok Abon Abu Tanoh Mirah nyang woe-woe ideh pih hantom peureunah geupakat kalon buleuen. Cuma Abon Tanjongan meunyoe hana salah. Bak beuet-beuet di balai inti na geukheun sigoe. Nyoe tanyoe bék tadong bak peundapat laén. Ikot peumeurintah sabe, puasa dan uroe raya. Bah tadong bak peundapat kuat, tajak kalon buleuen. Geuseuôt laju Walid Nu, ka jadeh, ka jeuet. Geutunyok laju ateueh Abon Arungan bak Teungku Bot. Aléh soe geutunyok lom bak Teungku Minyeuk. Nyang hasé jih sigoe nyan hana sapeue. Bot gob mita, minyeuk gob pasoe, gobnyan duek mantong. Walhasil, soe tem korban teuma. Jak mita bot di telepon, nyan mita minyeuk. Meunyoe tajak jiôh enteuk deuk, payah beuna bu lom. Meujeuem-jeuem tajak nyan. Akhirnya hana jadi. Karena yang namanya teungku, asai meuceukat keu péng meusurot mandum. Nyang surot peue ubieng peue udeueng roh? Ka udeueng. Ambo kapitieng. Soe lé? Iko kapitieng. Nyan geutanyoe teungku. Hai paham surot ilée, objek tan. Nyoe meunoe ilée siat. Artinya, hana lom na hinoe ibarat yang dapat tapahami kepada wajib berpuasa di ureuëng nyang ikhtilaf matali' dengan balad ru'yah. Cuma meunoe mantong. Ubena murid Abuya nyang woe sepakat mandum ikot pengumuman pemerintah. Nyan ék ngon kampung. Na payah tunyok ureuëng. Murid Abuya sepakat mandum. Hana jak kalon buleuen ikot pengumuman pemerintah. Cuma meunyoe hinoe kan hana meutuléh. Berlaku pengumuman pemerintah untuk nanggroe yang bersatu matali' dengan balad ru'yah. Al-kitab la yughna bil anzim, nyoe kitab tersebut. Na kitab lain. Karena Abon almarhum na saboh masalah Nyang seutôt ibarat ngon hék han meurumpok, tapi geugleng gaki surah. Keunan ifta. Ifta dalam kitab fikih geutuléh na ureuëng tanyong tajaweueb, nyan ka geukheun ifta, teumasok lôn seumeubeuet. Na ureuëng teumanyong, lôn jaweueb, ifta. Bak abon kon. Nyang geukheun ifta, ureuëng peugah huköm lheueh geupeugah, ék geukuasai ureuëng tanyong huköm untuk diberamal lagée gobnyan peugah. Jadi, posisi tersebut adalah pemerintah. Ureuëng nyang sanggup memerintahkan untuk dikerjakan lagée keputusan ifta daripada kadhi bunoe. Nyan hana meutuléh. Lheueh geupeugah lé abon, lop kitab, lop kitab, beuna kayét nyan hana meurumpok. Oh, seuneuk buet geukheun. Surah Hawiyah lagée nyan, pih hana kutupat lé kheun. Ya. Cuma watée beuet-beuet Tuhfah lé, na teuingat lôn, na meurumpok nyang meutuléh. Berarti bagi lôn ka yakin ilée, na pernah lôn rumpok, tapi meunyoe neuyue seutôt hana tupat lé. Karena taseumeubeuet pih kon saboh teumpat. Nyan saboh ilée. Ifta harus na keukuatan lheueh tapeugah beu-ék takawal beu-ipeubuet lagée tapeugah. Kemudian masalah ikut pemerintah pengumuman puasa dan uroe raya. Nyan rab mandum nyang woe u Labuhan Haji hana jak kalon buleuen, lagée nyan mandum diumum lé pemerintah geupuasa, diumum sigoe teuk geu uroe raya. Peue uroe? Rundum nyan uroe. 29 pih jeuet, 31 pih jeuet cit. Hana tergantung kepada ru'yah. Nyan bagi droeneuh meunyoe na peureulée, na hasil daripada lajnah ka lheueh geurumpok ibarat dan na nyang ka geunakal ibarat nyan harus beramal watée na keputusan hukum, keputusan ru'yah daripada pemerintah ka geuisbat wajib berpuasa seluruh wilayah nyang ditamong dalam pemerintahan nyan. Meunyoe geutanyoe dari Sabang sampai Merauke. Hana peureulée lôn baca kan? Nah. Surah kesimpulan kana. Kita baca lom duma. Kita baca nyang na meutuléh inoe nyang mantong. Meunyoe contoh timu barat hinoe, Makkah deungon Mesir. Nan tupat jiduek bak peta nyan. Nyang ka jeulaih ilée kon timang. Kon lagée kaca nyoe ngon glah nyoe. Nyoe, nyoe timang. Nyoe pih hék teubacut nyoe. Nyoe meunoe kon timu barat, nyoe kiblat. Nyang timu barat meunoe. Nyoe kan? Timu barat lagée nyoe hai. Timu barat. Meunyoe hana beuet singoh beungoh kalon mata uroe pat teubiet. Oh seupôt kalon lon ho hilu. Tapi masalah jih mata uroe harus watée timang deungon khatul istiwa, watée ka brat u tunong, nyang ka brat u tunong, brat u barôh. Inoe ho brat roh? Barôh, ha? Nyoe aju nak bagah. Meunyoe lagée nyoe leutak timu barat, sedangkan Makkah lagée nyoe ngon Mesir. Pat timu barat. Namphom? Mesir brat u barôh. Makkah brat u tunong. Dari Makkah menuju Madinah. U barôh jak 600 kilometer. Gohlom meu-Madinah pun gohlom seuteuntang ngon Mesir. Mantong u barôh lom Mesir. Nyan keuh nyoe hana meutuléh. Hai, surah kitab teuh hana meutuléh. Nyang geukheun timu barat bihasabih. Hana teuntée pasti that. Nyoe lôn duek. Taméh nyan ho ngon lôn. Nyan blah déh kipah. Ho. Nyan timu. Oh, that bangai. Nyan keu jeuet han putôh surah. Han putôh surah watée beuet, ngon taméh han ka tuho ngon lôn. Timu hana musti nyan. Nyan timu bée buet, jih timu pura-pura. Nyan keuh makna bihasabi. Asai bék keunoe timu, nyoe keunoe nyang tunong. Keudeh timu, urat timu abu. Amé jih. Bék timu nyoe saboh sagai, jih pih timu cit nyang barôh nyang keunan. Maka Mekah dengan Mesir arah u tunong bacut Mekah dari Mesir, nyoe lagée nyoe letak jih. Timu kheun. Bék bangai. Lazem watée deuh buleuen di timu, deuh buleuen di barat. Watée deuh buleuen di Makkah, deuh di Mesir. Tidak sebaliknya. Deuh di Mesir hana teuntée deuh di Makkah. Dan deuh ka lheueh lôn peugah bunoe makna jih wujud. Geutuléh ru'yah, tapi makna jih wujud. Nyoe nyang hék kitab. Dah hana pat taprotes. Keupeue geutuléh nyan? Keu lagée na aju. Hai pike tanyoe. Nyang keujeuet payah tabeuet. Hana tamutalaah. Kamus keu guru teuh hana si. Adakala bahasa Arab keu guru teuh hana si. Ka habéh nyan keumbali keupada ureuëng nyang ék saksi. Adlin bunoe. Nah, ru'yati adlin. Wa takfil adalatu zahiratu, dan memadalah oleh adalah yang zahir. Secara lahé geuh nyan, toh meuzina, hana geucue ata gob, hana geumeujudi, ka jeuet. Nyang ka habéh nyan, nan lagée geupeugah. Adalah zahirah, secara zahir hana mufsik, hana sesuatu yang mengakibatkan gobnyan fasik. Dan jikalau rujuk ianya seseorang daripada syahadahnya sesudah masuk mereka itu umat dalam berpuasa, atau sesudah hukum hakim, walaupun sebelum masuk mereka itu dalam puasa, niscaya lazim akan mereka itu oleh berpuasa. Ka lheueh na ureuëng ék saksi, dudoe kai jak cabot keusaksian jih. Jipeugah lôn sulet bunoe. Seubeuna jih hana lôn kalon buleuen. Jak peukaru droe kheun bak hakim. Nyan wajéb puasa singoh. Hana geukalon peue ka itamong, peue gohlom itamong, peue ka lheueh geukheun palée lé hakim, peue gohlom. Rujuk saksi hanjeuet keu peunyeubab hana lé wajéb puasa. Masalah ék saksi sidroe ureuëng adil saat nyoe, na meucéh buleuen Ramadhan mantong, kareuna tanyoe sigoe sagai, 12 buleuen sigoe sagai nyang na jak kalon buleuen dan ék saksi, yaitu buleuen Ramadhan. Dan bermula tiap-tiap bulan yang melengkapi ia tiap-tiap bulan di ateueh ibadat, subut ia tiap-tiap bulan dengan kesaksian ureuëng adil nyang sidroe deungon geutinjau bagi ibadat. Tiep buleuen, na meusangkot ngon ibadat. Bermula demikian seperti Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Dzulhijjah. Nyan sidroe ureuëng adé ék saksi ka subut. Makna subut peue bunoe? Na ureuëng kalon buleuen, kemudian na ureuëng ék saksi, kemudian hum geukheun palée lé hakim. Tapi ingat, subut untuk ibadat mantong-mantong. Puasa Rajab, puasa Sya'ban, puasa Ramadan, puasa Syawal, puasa buleuen Dzulhijjah 10 uroe, hana trok, sikureueng. Na uroe ke-10 ka uroe raya. Peue laén nyang kon ibadat, lagée ureuëng ta'lik taleuek peurumoh, Kah itamong buleuen Ramadhan kucre, kutaleuek kheun. Nyan deungon sidroe ureuëng ék saksi han lom jatoh taleuek, payah beuna dua droe. Utang. Janji lunasi utang 1 Syawal. Sidroe ureuëng ék saksi deuh buleuen Syawal nyang meusangkot ngon tagih utang, belum boleh sigohlom na dua droe ureuëng ék saksi. Untuk ibadat mantong. Dan meumadalah pada syahadah, syahadah ngon tata cara ék saksi. Asyhadu anni ra'aitul hilala. Ulôn ék saksi bahwa sunggoh lôn ka lôn kalon akan hilal. Kiban? Hana ureuëng carông, meunyoe na ureuëng carông kiban ka seb. Nyoe kan? Meunyoe ureuëng carông, asai teutanyong pat tapiôh nyang keuhinan laju. Nyoe kon bangai, yue kheun lom. Ar-rabi'u dhannu dukhulihi bil ijtihadi. Bermula yang keempat, pura penyebab wajib puasa. Zan masuknya Ramadan dengan ijtihad pada seseorang yang tasyabuh atasnya oleh Ramadan, seperti bahwa ada ia seseorang itu tawanan atau mahbusan, asir, tawanan. Sama di ujong geureupoh cilok, culok mandum. Ureuëng tawan, hôi culok. Lam glab. Puroh glam, lapas. Bék leupas. Nyang leupas ka lheueh teuk. Iga nyan buleuen geutamong glab hana teuingat geuh lé. Peue buleuen idrop hana teuingat geuh lé. Oh nyan geupét-pét mata teuk geukira-kira. Kuwoe bak mulod uroe nyan. Nyan. Kuwoe bak mulod, trok teuntang kantô polisi, ka ihôi aju, hai bi woe rumoh lé, rumoh mulod. Berarti Rabiul Awal. Biasa khauri mulod bak 12. Berarti 4 buleuen keu lam tawanan Rabiul Awal. Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab. Oh, gohlom trok. Sya'ban, Ramadan, 2 buleuen teuk. Nyan óh paih 2 buleuen teuk geutakat laju ka itamong 1 Ramadan. Nyan surah ijtihad. Ureuëng lam glab geutakat-takat laju pajan itamong buleuen Ramadan. Bagi gobnyan ka jeuet. Teukeudi hana lheueh-lheueh sampai maté, gobnyan ka geuteurimong puasa nyan. Karena masuk salah satu penyebab mulai puasa adalah ijtihad.